Sabap santu, na sia tanu den sa kanu message of support, a nia paganay a makineg tanu sia na su babtayan tanu a wali nu Bangsamoro, su lukes tanu Samahat Al-Wali Al-Sheikh Muslim Jamadin, Wali Bangsamoro, falyatafaddal mashkuran ma'jura. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadapan na manga suled ku nia, ya nin pagan-paganay sia na ni Samahatul Mufti Sheikh Abdul Rauf Jalani, suled ku nia a Senior Minister si Bon Al-Haq, endu suled ku nia a Pangulo kanu CCH, si Bots Malang, endu wakil a Hay'atul Ulama nia, Doktor Muhammad Nazir Ibil, endu ali ku nia, si Engineer Zubair, endu manga pebpan nia, di ku katawan i ngala nin, endu si Sheikh Masud, midtalu kagina antu, endu wata tanu nia, a nia sa kasanguan nia si Al-Hafidh Mudahir Shuaib Itu, endu su dua a lukes nin, si ina nin endu su ama nin endu su manga suled ku nia sia a manga ulama a pedtanding sa kanu Marakizul Quran, di ku pamalabitan i ngala nu, endu entain pan sia a nakatalabuk, langun-langun endu langun. Endu manga ali ku nia sia, masiken manga estudiante, babay mama, ampun bu sa di ku malabit i manga ngala nu. Ya ku sa mena nasugat a ginawa sa bitiala ku nia, na saletan tanu sa basa Arab, kagina ya kahanda lun na madakel sa maya pagilay sa lekitanu sia sa dunia nia, upama ka di nian kailay, kagina pamedtulug pun silan, sa maya sa Saudi, sia sa Arabian Gulf na manga alas 7 sa mapita lu sa kanilan antu. Na maya nian bun na importante a makineg nilan, aden kasabutan nilan kanu bitiala tanu. Batian ku i aden nia inisulat ku pidu, Arab antu pan kaulian antu, na saletan tanu, mambalingan aku sa basa Maguindanaon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر له الذي أتاح ويسر لنا هذه الفرصة الطيبة بمناسبة استقبال ابننا المتسابق الحافظ مظاهر شعيب بيتو، تكريما له بحصوله على المركز الثاني في مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتجويده في دورتها ال44 هذا العام 1445 هجرية، يوافقه 2024 ميلادية، المنعقدة في أطهر بقاع العالم، مكة المكرمة بالمملكة العربية السعودية. نشكر الابن الحافظ مظاهر شعيب بيطو بهذا الجهد أو الإنجاز الكبير الذي كان فخرا ومردودا إعلاميا لشعب بانسامورو وحكومته الذاتية وحكومة جمهورية الفلبين. وندعو الله عز وجل للابن مزيدا من التوفيق والسداد والتقدم في مسيرته القرآنية، وأن يكثر من أمثاله من أبنائنا حفاظ القرآن الكريم. والشكر موصول لحكومة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود وولي عهده الملك محمد بن سلمان عبد العزيز على اهتمامهما البالغ أو على اهتمامها البالغ بنشر القرآن الكريم في أنحاء العالم من خلال هذه المسابقة الدولية وغيرها من الوسائل المتعددة المعروفة لدى الداني والقاصي. حفظ الله المملكة حكومة وشعبا من كل سوء وشر. كما لا يفوتني أن أتقدم بالشكر والتقدير على سعادة رئيس الوزراء لحكومة بانسامورو السيد أهود بلاوغ إبراهيم وجميع المسؤولين في الحكومة على دعمهم المعنوي والمادي لشؤون القرآن الكريم في بلاد شعب بانسامورو، بل وفي الفلبين. كما لا أنسى الشكر لمشرفي شؤون القرآن المركزية التابعة لجبهة تحرير مورو الإسلامية ورئيس مؤسسة الحفاظ الخيرية وجمعية الحفاظ بالفلبين الشيخ مسعود محمد علي لانتونغ ومن معه من الإخوة العلماء على جهودهم الجبارة والملموسة في تعلم القرآن وتعليمه ونشره في أرجاء بلاد مورو وفي الفلبين. جزاهم الله خيرا، جزاهم الله خير الجزاء في الدارين. Mauli santu na paidu bu i madtalu ku sia. Samaya nia na madakel man a manga bitiala, ikaisa i bitiala na suled tanu antu sa kasela na nia ba Qur'an a nia. Ya nin katimbalan na kinasugu nu Allahu Ta'ala kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pinadtapik nin i nia ba Qur'an. Sia den sa kanu kapitas u taw, magidsan i individual, endu su maginged, endu su dalpa, sa kanu kakapet kanu nia ba a Qur'an, na matadin. Matadin den. Uway, kagina pinadtanan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tig nin, "تركت لكم," sia kanu, "شيئين ما لم تمسكتم بهما لن تضلوا أبدا، كتاب الله وسنتي," atawa ka "وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم." Na natagak ku, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salkanu i dua timan. Amaingka kapetan nu i entu ba dua timan ba antu, sa ya pedtalun antu a kakapet lun na pangagian, na endu galebeken i maana nin. Kagina nia ba i Qur'an a nia na ped pan a di tanu lipatanan. Ka aden antu masimpang tanu. Na itagu nu sa ginu apia ngin den i kalangag lun, amaingka di nggalebeken i maana nin, na makamulka pan kanu taw. Tanudi nu, aden antu a mapokus tanu bu temandang sa maya, ya importante a makalangag ka, makalangag i wata nia. Na entain den ka mapia benal antu, ugaid na di kasampurna, ya tabia manggalebek. Taman sa apia su taw a migkataw den sa kanu Qur'an, endu su migkataw sa ilmu, na amaingka di nin nggalebeken, na pinasabutan nu Allahu Ta'ala sia sa, nan sa Suratul Baqarah, "إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون." Sabenal-benal kanu silan antu a manga taw a ipamagema nilan su initulun nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Entu a su migkakataw. Apia pan ya nin kani ayatan a nia, na sia nakatulun sa kanu manga ulama nu manga Yahudi atawa ka manga Bani Israil, di aku kalipat, ugaid na tinafsiran nu manga ulama, a manga sia a manga ulama sa su nia ba ayatan na kakuyug su entain i taw a migkataw sa kanu Qur'an, endu su endaw pan a ilmu sia sa ka-Islami, na amaingka ipamagema nin, na labi pan amaingka di nin nggalebeken, ka entu a kapamagema bu intu, penggalebeken i maya di nin ipamanu kanu manga taw, na entu ba i manga taw, يلعنهم الله, na kamulkan nu Allahu Ta'ala, endu kamulkan nu langun nu pamakamulka. Na ngin a panun i kaligtas nin, ngin i solution sa mada su kamulka salkanin, إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. Ya tabia nu silan antu a manga taw a pipian silan, endu tawbat silan, endu ipayag nilan. فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Entu ba, tig u Allahu, tawbaten ku silan, na endu saki i malimu. Na nia ba, ya nin maana na Qur'an a nia, na sa taman di bun man makagkapia, di bun miseg, di makapeseg, amaingka kalangag bu lun. Ugaid a kalangag lun, endu su kanggalebek sa kanu upama na maana nin. Ka di masampurna, pembalinganan ku. Na sia kanu kapenggalebek menem kanu Qur'an, na ya sia pagingatan, na di kapakay sa di nin magtagapeda su hadith. Aden mimbuat a manga grupo sa saguna a tig iyan di den man pangagian nin du sangka Qur'an bu. Kagina hadith anan na tambilan na Qur'an i nan. Serta na su kapegkapet lun antu, a nia, kuana bu nia patadem bu sa kanu uman i isa salkitanu, labi den su manga ulama ka katawan nilan bun i nia. Su Qur'an na kapetan, ya mungen su hadith, serta na ya kakapet lun na endaw i kinapaham, endaw i kinamaana nu manga taw a nangauna, su manga sahabat. Endu entain pan i minunut sa kanu inukit a nilan kagina madakel a manga taw a peg-claim sa ka-Islami, na tig nin Qur'an uman i pegkapetan nami. Hadis bun, ugaid a ya nilan penggamiten na kanilan a kinatuntay. Kanilan a kinatuntay penggamiten nilan, na di makadsugata. Kagina makatadin bun. Ya kadtalu ni Sheikh Nasiruddin Al-Albani, na ya den tig nin madakel benal a nadsabapan a kinatadin nu manga taw a nangatadin a manga Muslim bun, na pegkapetan nilan su Qur'an endu hadis, ugaid a di manem silan, di nilan pagunutan su kinamana nu manga sahabat lun, endu su manga entain pan i kinamamal kanu inukitan nu manga sahabat. Ka tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala, "Wa anzalna ilaika dzikra litubayyina linnas." Initulun nami ya Muhammad sa leka su Qur'an, ka endu nengka makapeg kanu manga taw i maana nin, endu nengka ma-explain sa kanilan, na ingatan nu taw a Muslim, ka amaingka liwan nin pan i kasabut nin sa kamana sa Qur'an endu hadis, sa magidsan i akida, endu simba, palangay, kanggihad, endaw pan san, na matadin. Pakatalima sa di pakatalima na matadin. Kagina da man, endaw kinua i agama-agama Islam a nia? Endaw kinua i kuana? Lu sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endu entain i munut sa, entain a kuana, manga taw. Na aden ba nia nanganggula nia den sa nangauli na benal nia, na peg-claim, na endu maya ba i Qur'an i. Tidtu ba benal san sa Qur'an a. Tig nin, sia kun ba tamaten. "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Su Allahu Ta'ala na tagaped nu sa apia endaw kanu. Na ilay nu a. Nia ba, na di kapakay tafsiran ka sa endaw i ginawa nengka, sa ya nengka itafsir lun, na su Allahu Ta'ala na tagaped nu sa, su Allahu Ta'ala sa, upama na apia endaw kanu. Makatadin intu ba. Na isita, na kaunutan su kinamana nu manga salafus salih, iganat nu kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin, entain pan i munut sa kanilan, taman sa kagubal dunia sa ya nin maana. "Wa huwa ma'akum," su Allahu Ta'ala na tagaped nu sa ilmu nin, endu katabang nin, endu kapegkailay nin, endu tiakap nin, dikena ya nin kaaden i maana i su Allahu Ta'ala na lu. Ikadua, di kapakay a kamal i maya su Allahu Ta'ala, langun na lugal na ambatadan nin. Na entu ba amaingka edtalun ka su Allahu Ta'ala tagapedan nengka sa personal nin sa kuana, ya nin maana langun na lugal na ambatadan nin. Na tembu antu makatadin. Ya nin maana, pembalinganan ku. Kapetan su Qur'an, kagina upama na entu ba i katutulu nu taw sa endaw i kinakapet u manga sahabat, endu su entain pan i minunut sa kanu kanilan, upama na inunutan. Serta na di ku kalipatanan i kadsukur ku sa kanu manga lukes tanu. Sia sa umpungan a nia atawa ka sia sa kanu qadiya tanu, ya den pagan-paganay, na apia pan ya nin kani nawapatan su lukes tanu a nauna den sa langun a napatindeg sa kanu jihad tanu, da'wa tanu, mana si Sheikh Salamat Hashim rahimahullah, sekanin i upama na muassis atawa ka upama na kinapatindeg sa walay, na entu ba i upama na napabalos kanu jihad tanu endu su da'wa tanu, na ped lun su kinapakasaya sa Qur'an, taman sa kanu ped pan a manga tagapedan nin a nangawapatan, nangashahiden silan, di ku pamalabiten i ngala nilan, sampay sa saguna a nia, na pedsukuran tanu su Chief Minister tanu, Amir tanu, apia pan ya nin kani da sa Malaysia, kagina masiken aden pagangayan nin, upama na di aku kalipat na nakineg ku basi pag-attend sa Islamic Conference. Sia pag-attend sa Afrika, na pedsukuran tanu sekanin, sabap sa kanu, endu su manga tagapedan nin pan sia sa gubirnu tanu a nia, a mana su BARMM, langun-langun nilan, sabap kanu kapedtabang nilan sa kanu maya ba galebekan a kapagqur'an a nia, ka nia den ba i dait sa lekitanu manga Bangsamoro. U entain i kuana, da pakatabang nin sia sa kapagqur'an a nia na review nin i ginawa nin. Kagina nia den ba i pinakamasla sa langun a pangagian na Qur'an a nia. Maitu ba sa kadtalu ni Sheikh antu, mustahil kun i su taw na di kinakineg ku antu, di makagaga edtabang sa manga taw a nia, manga wata a nia, manga miskin. Basi malu tanu mambu panuliman i manga ginawa tanu, sekitanu manga Bangsamoro, pakasayan tanu i kagqur'an a nia. Uman i isa, na upama ka aden di pakamung, udi na aden antu na di pun ged pakain u ginawa nin, na tawbat sa Allahu Ta'ala. Pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala, taupikan nu Allahu Ta'ala i wata tanu a nia, si Mudahir Shuaib Bito, a pinananggit nin i Bangsamoro a nia, su dalpa nu Bangsamoro, ya ustu, na tidtu-tidtu nia kasaya nin sa lekitanu a badtugan nu uman i isa a Bangsamoro. Endu langun-langun tanu. Apia su kuana, Jumhuriyatul Filipin. Na upama na masla a tudtulan sa lekanin. Ka ikangu kun ba i pamedtesa na sa kaduna i kaganatan nin. Endu ya usto malegen man i na penggulan. Ka ya usto na ped a nileku sa wata nia, na kawalaw na tindeg. Kagina madakel i nileku, apia saki na nakangu ku mudtesa dikena Jamil Quran, ka paidu bu gaid. Na ya usto pakayan ka sia sa kasangulan, na apia su sakuyug a masiken di nengka magkailemu, angang ka bu. Ugaid na amengka mawalaw i tindeg nengka na da. Labi-labi pan sambil sa manga sakabias na manga taw i pagilis sa leka. Ka angang, apia angang nengka, di nengka magkailem. Su bantang nin. Na ped i nia pedsukulan sa Allahu Ta'ala, ped i nia maka-training tanu kanu manga wata tanu, ka madakel bun sa maya i langag sa tidtu-tidtu, ugaid a aden antu na sia sa tindeg. Madakel i nileku midtesa sia sa Dubai, endu manga pebpan. Langag a benal, ugaid na di kapegkauma nin sa kasangulan, na mana su tig a basa Arab a ka-irtibak. Well, upama na masu mindapata. Na pangeni-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala, pakadakelen nu Allahu Ta'ala maya ba sa pagidsan nin, na edsukuran tanu sekanin, edsukuran tanu i dua nia a lukes nin, ipangeni tanu sa Allahu Ta'ala sian sa taupikan nu Allahu Ta'ala sian, endu mambu su sekitanu a manga lukes. Langun-langun nu sa kanu manga Bangsamoro, pamikaan tanu i kapagquran a nia, ka nia ba i kambuat u limu nu Allahu Ta'ala sa lekitanu, na amengka pakasean tanu su Quran. Enduken, kagina ya tanu bantu papakasean na su kitab nin, anan den pinakamapia sa langun a kitab a makatadin, amengka pitasen ka. Wa shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا لسماحة والي بانسامورو على هذه الكلمة المساندة أو المناسبة لهذا الحفل. Tu ba su bitiala atawa ka indawan u lukes tanu a wali nu Bangsamoro, makapantag sa kagkabagel sa kapagkapet sa kanu Quran, kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, endu su sunnat nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.